Йывӑр атлетсем Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Сергей Шелтукова асӑнса турнира пухӑнчӗҫ. Ун ячӗпе иртекен ӑмӑрту мӗнпур муниципалитетри спортсменсене пиллӗкмӗш хут пӗрлештерчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Йывӑр атлетсен тӗлпулу вырӑнӗ Валериан Соколов ячӗпе хисепленекен спорт шкулӗ пулчӗ. Ӑмӑрту валли ҫак учреждение ахальтен мар суйласа илнӗ. Сергей Шелтуков республикӑри спорт ведомствин тилхепине тытса пынӑ чухне ку спорт шкулӗн аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Пурлӑхпа техника никӗсне ҫӗнетессишӗн сахал мар вӑй хунӑ. Унӑн ырӑ ӗҫӗсем паянхи кун та лайӑх витӗм кӳреҫҫӗ. Эпир Сергей Сильвестрович Шелтуковпа пӗрле спорт енӗпе хӑпарса пынӑ теме пулать та. Эпӗ вара эп спорт енчен, вӑл руководство енчен хӑпарса пынӑ. Зам директор пулчӗ вӑл, директор шкулсем, шкул директорӗ те пулчӗ. Эпӗ вара хамӑн спортивный спорт енӗпе хӑпарса пытӑм, ҫӗнтерӳсем туса пытӑм. Паянхи кунта эп соревнованинче йӑтатӑп Сергей Сильвестрович ячӗшӗн, ӑна хисеплесе. Сергей Шелтуков йывӑр атлетика енӗпе хӑй те пӗрре мар тӗрлӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Темиҫе хут та Елчӗк районӗн чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна ентешӗсем ялан асра тытаҫҫӗ. Вӑл ҫамрӑк спортсменсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак ӑмӑрту пирӗн чӑваш ачисене, пирӗн чӑваш ҫамрӑкӗсене спортра питӗ пулӑшса пырать. Хӑйсен аталанӑвӗсемпе малалла та вӗсем Чӑваш Республикин ятне ҫӗклеме пултарчӗҫ ҫак Раҫҫей Федерацийӗнче. Парнесене турнирта 27 виҫе ушкӑнӗнче выляттарчӗҫ. 67 кило таякан атлетсем хушшинче ҫӗнтерӳҫӗ ятне Артемий Перцев тивӗҫрӗ. Вӑл икӗ енлӗ тупӑшса 201 кило ҫӗкленӗ. Хӗрарӑмсенчен вара Юлия Данилова палӑрчӗ. Ҫамрӑксем хушшинче Всеволод Силинпа Анна Алюшина мала тухрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вячеслав Ильин.